iti panagtulid ti panawen, ket adun dagiti maipagpanakkel a nagapuanan ti probinsya nga Ilocos Norte. Adaytoy ket mangitalo ti panagbiag dagiti umili, ken panakaipadayaw ti kinatan-ok ni Ilocano. Iti bannag ti komersyo ken ekonomiya, ket umad-ado dagiti mangayat nga agipatakder ken ag-invest iti negosyo da iti probinsya. Adaytoy ket mangitultuloy ti panagprogreso ti sangkailian. Ado dagiti mangibaga ama nang obserbar at ti panaglukat ti SMC ti Lawag ket mangipaay ti dakkel wenno adu a benepisyo iti probinsya nga Ilocos Norte. Adakkel met a makatulong kadagiti umili gapuanan na ta mangipaay ti ad-adda apan nakapapigsa ti lokal nga ekonomiya ken makatulong kadagiti babasit a pagnegosyoan. Iti panagsuksukisok ti JCQ News ket ti panaglukat ti SMC ti Lawag ket nakaipaay ti nasurok 4,000 at trabaho. Makaipaaypay ti ad-adda panagduras ti turismo. Tangamin ket ad-ado ti rason dagiti mahilig nga agpasyar at turungenda ti probinsya nga Ilocos Norte. Ti SMC ti Lawag ket isu ti kabarbaro a disenyo ti SM Supermalls iti interamente a pagilian a Pilipinas sigon dagiti mangimatmaton ti nadagkamat a mall. Ti panaglukat ti SMC ti Lawag ket haan la pagsyapingan no di ket sinyales nga ad-addapay a panagprogreso ti umamyanan a paset ti pagilian a Pilipinas. Para ti JCQ News Online, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.